Dance Production. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Mèt kas a'w, annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Pick up, pick up. Gili, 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 cha. An lanmen ka lavé lòt, dé men ka lavé figi. Ansanm, ansanm, annou ay. Boudoum, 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 badaw, blikaw, bliké, gili, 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 cha touyé yo. Lanmou, lanmou, lanmou. Nou ka voyé lanmou ba tout moun ka gadé nou. Alò, nou ka enstalé nou, bon, ka eskizé mwen en peu du retard, hein, mé nou la, sa sirtou pou lé moun ka gadé nou anba la, a 8000 kilomèt. I ja trè, trè ta, pou pa di trè, trè to, paskè byento, i antré 11 è, minui. Mé sé on pakèt, hein. OK? Sé on pakèt èvè nou la. OK? Sé on pakèt èvè nou. Èvè sa bèl, sa bèl lè zò èvè nou konsa. OK? Donk, nou kay jistèman atann kè zòt konèkté pou ni pon moun, paskè an ni on bèl sipriz ba zòt. Vandrèdi kanmenm, il faut finir la semaine en beauté. Èskè ou pé ban nou on ti kou? Èskè ou pé ban nou on ti kou lang, ankò, ankò, kèlkè nòt dè, ah, pou nou simen lanmou, tout koté nou kay, Granntè, Bastè, Marigalant, Lésent, Ladézirad, Sen-Marten, Sen-Bartélémi, Ayiti, Sendomeng, Lamatinik, Ladominik, Sent-Lisi, Barbad, Trinidad, Larényon, Lagiyàn. Jòdla, mon frè, Lagiyàn la. Kijan lafanmi? Ah, jan nou la. Kijan nou? On est là. Alò, an kréyòl giyanè, wi, an réyèl big up, an réyèl ba tout lé Giyanè dè lèmonn. Sa to vé di, Lagiyàn? Sa mo lé di, a kouman zòt fika? A kouman zòt fika? Rédi ankò. A kouman zòt fika, sé moun-lan. Krik. Krak. Ah, est-ce que la cour dort? Rédi ankò. Krik. Est-ce que la cour dort? La cour ne dort pas. Ah, konsa, konsa nou ka palé, nou. Ében, dakò. Jòdla, la, sé plato spésial Lagiyàn, Lagiyàn lé la. Lagiyàn dékò. Ah la la. Èskè ni to blada ki la? Lé to blada, èskè zò la? Hein? Lé mo blada, èskè zò la? Alò, adan on fraz, rézimé Lagiyàn pou tout lé moun ki po ay an Giyàn. Gadé, gadé kaméra-la, palé dè Lagiyàn. Pour résumer la Guyane, la Guyane, c'est le pays stratégiquement pour que du coup la fusée puisse décoller, mais en fait c'est le pays où la plus grande richesse de l'Amazonie se retrouve par rapport à la forêt. Palé ba yo, hein, di yo sa. C'est le plus grand endroit où l'Amazonie est importante. Et du coup, en fait, il y a plusieurs cultures. Et en fait, toutes ces cultures, en fait, sont représentées, sont comme des Guyanais. Et aujourd'hui, j'ai un objet qui représente un peu toutes nos cultures. Montré yo, wi. Alò, ka ki objè-lasa? Ça, c'est un agenda totalement en langue guadeloupéenne. Et en fait, c'est un Guyanais qui a pris le temps de contacter un Guadeloupéen dans son réseau pour pouvoir, en fait, tout simplement créer un objet. Ki objè-lasa? Atann, nou va tounen, wè, maké Guadeloupe. C'est un objet. É, mé atann, nou ay two vit, ou. Atann, dépozé, wè, wè. Paskè nou obliyé di tout moun. Paskè nou pa yenki lé Zantiy, mé nou ka rété la. Miami, Porto Rico, nou ka babyé. Porto Rico, Canada, Montréal, Toronto, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, 3, 91, 92, 93, 77, 78, tout moun, on pakèt lanmou. Alò, nou ka pati dirèkteman Giyàn. Vas-y, la famille, explique-nous. Ben, la Guyane, en fait, on a compris que, comme nous, on a un endroit où on a plusieurs ethnies, donc on a créé quelque chose, et quand on l'a créé, cet agenda chez nous, on s'est rendu compte qu'il y a d'autres communautés qui ont aussi ce besoin d'avoir un objet qui représente la langue. La Guadeloupe. La Guadeloupe, elle a une langue. Ajanda-la, sé la Gwadloup. Sa la, la Guadeloupe. Èskè ni la Matinik? Il y a la Martinique aussi. Ni la Matinik? La Guyane et la Réunion. Atann, ay, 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 atann, ban, ouvè. Sa la, Guadeloupe. Ankò. Woy, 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 woy. Mété on gran stèblè, manman Jordan. Big up Jordan, la réalisation. La Guyane la. Waouh. Avec des proverbes. Chaque semaine, un proverbe. Chak simenn. Ban nou pa ègzanp la. Ki pwovèb ki maké la? Bouch a manman'w sé gyèl a kabrit. Woy, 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 woy. Donk, rèdi sa ankò. Bouch a manman'w sé gyèl a kabrit. Sa, sa vé di ? Alors, comme tout le monde ne peut pas savoir, du coup, à la fin, il y a tout à la fin. Il y a les petites paroles de toute la semaine qui sont regroupées. Donc, bouch a manman'w. Chak jou ni an pwovèb, en ? Chak simenn, ni an pwovèb. É an fèt, a la fen, ni ti pawòl-la. Donk, alò, ni ajanda Gwadloup. Ni ajanda Gwadloup. Ni ajanda Giyàn. Giyàn. Ni ajanda Matinik. Ni ajanda La Réunion. Woy, woy, la Giyàn dé... Dékolé. La Giyàn dé... Dékolé. Alò, an vé voyé an mésaj an kréyòl giyanè ba tout lé Giyanè ka gadé nou dan lèmonn. Palé ba yo la. Mé zoomé. Mo ka tann tou. Mo, sa mo lé di pou mo péyi, nou la. Tout koté nou ké la. Jòdla mo la, mo an Gwadloup. Jòdla mo an Gwadloup. Jòdla mo an Gwada. Mo an Gwada pou pouvwa, pou mennen roun travay roun Giyanè fè roun Gwadloupéyen. An fèt, nou pé travay ansanm. Réviré di yo sa. Nou pé travay ansanm. Mi sé sa mwen ka réprézanté. Lanmou, la konèksyon. Mi sé sa blika obliké. Sé ansanm, sé linité, san diférans dè klas sosyal, san diférans dè koulè. Mi sé sa mwen ka réprézanté. Mi sé sa lavérité. Mi sé sa blika obliké. Gili gili. Rèchatouyé yo. La Gwadloup, la Matinik, la Giyàn, Ayiti, Sendomeng, tout moun ansanm. Palé ba yo. Donc alors, là, aujourd'hui, nous sommes là parce que il en reste, il en reste. C'est comme le coronavirus a un peu retardé la livraison. Donc du coup, moi, je viens faire la communication chez Chicanos. Rèdi yo sa, lafanmi, alò sa sé an dirèk, en. Wi. Sé moun-la ka di, ah, la dat d'aujourd'hui, 1er avril. Non. Alé chèché. Ah, 1er avril. 1er avril. Alors, attention, attention. Le proverbe du jour. Le proverbe du jour. 1er avril, 1er avril, vendredi 1er avril. Bondyé ka ba'w chaj, mé i ka ba tjè'w pou pé pòté'y. Atann, atann. Wi, paske... Ah non, sa mérité an one love. Sa, atann, rété, sa mérité an one love. Sa mérité an one love. Ban nou an ti kou one love. Bondyé ka ba'w chaj, mé ka ba'w tjè. Tjòch, tòch, tòch. Non, ka ba, mo ka ba to, mo ka ba to, mo ka ba to, paske... Ba to, ba to, ba mo, ba mo, ba mo li, ba mo li. Li dwa palé plis kréyòl ki mo. Mo kay li ba to. Mo kay li ba to. A konsa. Alò, o i maké. Bondyé ka ba'w chaj, mé i ka ba'w tòch pou pé pòté'y. Woy, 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 woy. Mo ka li ba to. Li ba mo. Bondyé ka ba'w chaj, mé i ka ba'w tòch pou pé pòté'y. Way, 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 way. I jan mè an mwen, ki jan mè an mwen. Wi. A sé bon mwen? Non, sa la, sa la, sa la, sa la. To ka ba mo? Mo ka ba to. To ka ba mo? To krè mo pa ké vin la pou ba to. To ka ba mo kado? Mé, a, mo fè chimen pou vini, mwen, to, di yè ki mo arsélé to toulé jou. Mo apélé to toulé jou. Sé vré? Chicanos, mo pa lé pati san wè to. To ka kriyé mwen toulé jou, Chicanos, an vé vin an émisyon-la, ka vin Gwadloup, Chicanos. Mo ka vin Gwadloup. Mo ka di to, vini Gwadloup. Mo ka di, to ka di mo, mé an vé vini. An vé vini. An di vini. Voilà. É mi to la. É mi mo la. Mo kontan vwè to. Ah, mo kontan to, wè, mo. Mo, to, to. Mo. To. Mo. Mo blada. Ah, to la, Chicanos. Alò, ola i pé twouvé sa, paskè dé moun ka vé osi, en. Alors, en fait, sur Internet, PINDJOKO, Pindjoko. Pindjoko sur Internet, vous pouvez aller sur le site et vous pouvez, en Guadeloupe et en Martinique, il en reste encore quelques-uns, n'hésitez pas à aller pour commander et tout sera précisé. Après, en Guadeloupe, il y a JYS Librairie, je crois que c'est à Morne-à-l'Eau qu'elle est. Et dans tous les cas, je vais t'envoyer pour mettre sur le site aussi. Alò, èskè ou pé isi la, alò, bésé son-la, isi la, va Kanadis, ou ka maké sa. Ah, sa kontan, ah, kontan, mo kontan to la, mo kontan to la, mo kontan to la. Paskè émisyon an mwen sé sa, sé la Gwadloup, sé la Matinik, sé la Giyàn, sé la Karayib ansanm, sé tout moun. Oh! Oh! Je vais sur quoi ? Ou té di sé frè, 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 frè a mwen la. É la Matinik est là aussi. Ah, oui, tous les trois. A pa Gazo ki, atann. Apré, la Guyane est là. É la Martinique, ah là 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 là, quelle surprise. Gazo. Woy, mi Mi pèp-la sa mwen, pèp-la sa mwen, Jénéral Gazon. Mimi, Gazon. Redi sa ankò. Redi sa ankò. Gazon. É, redi sa ankò. Touyé yo. Way, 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 way. Mi an émisyon entènasyonal. Mi an émisyon ki entènasyonal. Gazo. Wi. Mé sa ou fè la ? Man ka gadé'w kay mwen toulé jou. Man di misyé sèl boug man lé wè, sé ou. Alò, rété la, rété la, paskè yo ké jalou ankò. Yo ké konprann, yo ké jalouz. Tèlman yo ké jalou, yo ké jalouz, Gazo. Wi. Tjè, mwen, man ka arété'w. Paskè mwen ka palé tou sé zanmi mwen dè Lagwiyàn. Lagwiyàn. Lagwiyàn é la. Matinik. Ou ja konnèt. La Matinik é la. Wi. É sé pa nenpòt ki ki la. Sé lòm Gazo. Lòm Gazo. É Lagwadloup é la. Wi. Ou pa vin tousèl. Ki moun ka kriyé'w ? Yo envanté la, Gazo. Toubon. Ében, ce sont mes femmes qui arrivent. Tout lé fanm, Gazo. Tout ! Mwen pa ka maché san sa. Gazo, yo di mwen chak komin Matinik ou ni on madanm. Oh, moun-lan ki di'w sa byen ransényé. Yo di mwen Gazo, wè chak komin Matinik ni on madanm, é chak katyé ni on timoun. Oh, mé mwen vini éséyé fè menm bagay-la Gwadloup, kwa di mwen ka rivé. Way, way. É, mé Gazo, alò, ou sav kè ou di mwen kè ou pa raté émisyon mwen. Jamè. Mé ou sav kè mwen... Redi sa ankò ! Ou di mwen konsa, tann té di'w kè ou pa raté. Tout la Matinik ka gadé émisyon-la. Wi. Mé fò ou sav tout la Gwadloup ka gadé'w osi, Gazo, mwen ka gadé'w, Gazo. Ében, sé an échanj, yonn a lòt. É lè ou vwè an vrè ou la, tjè, mwen, man ka arété'w, ou sav. Ah, pa fè fréné, mwen ni bizwen. Mé poukwa ou pa vini èk ti kaskèt-la ? An ? Ti kaskèt-la. Ah, ti bagay ponpyé-a, man pa travay jòdi-a, sé dilétant nou la. Bon, ou vin pou akouchman an madanm, ou vin pou batèm, pou maryaj ? Les deux à la fois, yonn pa san lòt. Si ni maryaj, ni batèm apré. Bon, sé pa kilès sa, konbyen timoun ou ja ni la, 28 ? An Gwadloup, konbyen an Matinik ? Oh, pa konté, sa ka fè jalou. Ay, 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 kon la yo jalou. Lézòt télé ka di, mé poukwa i pa vin ? Poukwa sé ou Chika ? Poukwa sé ou an mwen, ou pa vwè lézòt, Gazo ? Ah, paskè bon, ében, sé ou man ka gadé lè man branché anlè Kanal 10. Sa fè plézi anpil. Wi, man enmen tann ou di sa. Redi sa ankò ! Redi sa ankò ! Alò, Gazo, aswè ki paré enpòtan, donk, alè la, tout moun an Matinik ka gadé, yo ka kriyé, yo palé, ay, Gazo, ou pa di sé moun-lan ou té ka pati. Gazo, wè sa ou pa di madanm ou ka vin Gwadloup. Man pati an katimini, épi an makrèl, ja di yo sa, piskè yo suiv mwen. Yo suiv mwen. Malgré man désann, man ka di yo, man ka désann, ki non i avè, ba mwen non i an. Koté-a, wa, ou sav sé konsa, man sé an kliyan pou Alzheimer. Atann, atann, Gazo, Gazo, ou ja voyé désann ? Wi, dé kanmenm. Konbyen, konbyen ? Dé, dé. Ou ja voyé konbyen désann ? Man ja fè dé. Dé apré manjé ou dan lajouné, konbyen ? Épi, jiska prézan, yenki dèmwazèl yo ba mwen, yenki dèmwazèl. Yo ba'w dèmwazèl ? Yenki dèmwazèl yo ka ba mwen konsa. Avèk modérasyon ? Ah, modérasyon sé mon ami. Kilès sa ki pi bon ? Ta Gwadloup ou ta Matinik ? Man ba'w an pwoblèm. Gadé, tout fanm sé fanm. Woy, woy, avèk modérasyon. Kilès sa ka désann pi sèk ? Ta Gwadloup ou ta Matinik ? Man ka bwè tout. Kilès sa ka chatouyé'w plis ? Man ka bwè tout. Kilès sa ki ka ba'w émosyon ? Man ka bwè tout. Kilès sa ka ba'w sansasyon ? Man ka bwè tout. Ay, ay, ay. Mé, atann, an ka vwè'w vin tousèl, o moun-la. Yo la, wi. Madanm mwen épi métrès mwen, si ou té pé fè an mannyè pou yo pa sav man la, boug mwen, man té kay kontan. Atann, atann. Kilès sa ki pa sav ou la ? Nòmalman, métrès-la sav kè man la, mé madanm-lan pa sav kè métrès-la la, sé toutan. Atann, atann, atann. Ou ka palé mwen dè métrès a Gwadloup ou ta Matinik la, kilès ? Man mennen dé ta Matinik la monté paskè i ni an bagay ki fèt, man pri adan wélélé, adan zwèl séré. Lè man konprann i pa sav, i sav, mé parlons peu, parlons bien. Mé atann, ou ka vin adan on péyi, ou ka vin avè'w, ou pa tiré dous aka'w ? Non, man mennen... An pa konprann vou, si ou pa ni manjé an Gwadloup, a. Non, man... Ou pé pa ka vin avè'w, ou pa tiré du sac. Man mennen sak a do mwen, gouté mwen, tout bagay. Alò, ou ka vin on koté, ou ka vin avè'w, ou pa tiré du sac. Mé ou ni dwa fè an lérè, ou pa janmen fè lérè. Sé vré, a, padon. Alò, Gazo, dépi konbyen tan, konbyen tan kè ou koumansé ? Ou ka sonjé, an ? Wi, ében, fò tou sa, man kréyé Lé Fouben. Wè. Mé man ka fè téyat dépi lanni nannan. Ki lanné ? Man té adan le groupe Soleil. Nou ka voyé an fòs ba yo. Wi, mé nou ka ègzisté toujou, piskè nou fè 2 zan an latélé, ki fè nou fè Kay Manfouch. Man ja vini isi a Kay Manfouch, Kanal 10. Épi kòm man té anvi chèf. Wè. Man fè bagay mwen. Man kréyé Lé Fouben 22 mé 2009. Way, way. 2009. É la nou an 2022. 22. A, konbyen lanné sa fè ? Sa ka fè 12 an, boug mwen. Woy, mi an madanm ka rantré. É kilès sa ? Kilès ? A pa sé madanm mayé a'w, métrès a'w, i ka rantré kòlè. Woy, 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 woy. Papa, woy, woy, a pa mwen, a pa mwen, a pa, pa ataké. Woy, woy, Gazo ka tjenbé, é non. Gazo tjenbé, Gazo. Non. Woy, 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 woy. Non, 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 papa, papa, Gazo. Sérié. Gadé, ayen pé ké rivé, kòm nou la, pa bay kou, pa bay kou an piblik. Kòm mwen sa konsa, ou ké vini. Dakò, ah, mé si sé vré pwoblèm, Gazo, ou vré pwoblèm. Way, way, Gazo pri. Ou envité mwen, ou pa janmen di mwen i ka vini. Mé an pa sav sé vou té ka atann, ou vré. Mwen pa ka konprann. É nou byen. Atann, atann, Gazo. É mwen la. Gazo, sé madanm-lan ou métrès-la? Madanm-lan ki la. Di kisa ou ka... Non, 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 non. An di madanm-lan ni bèl très-la. Ou di sa ankò. Ou di sa ankò. An di... Sé misié ka... Ou pa té sav konsa kòman i ka vini. Oui, je savais ça, chérie, mais bon. Mé sé chalè. Chalè. Ah, je connais ou yé, sé ou yé, Gazo. Gazo. Madanm-lan ni bèl très-la, métrès. Wi, madanm-lan ki la. Woy! Woy, atann, bonjou, madanm. Bonjou. Atann. Chantal, sa ou ka fè la? Sé madanm ou, sé madanm ou... Une amie à Fanny. Chantal, sa ou ka fè la? Oui, oui, c'est une amie à Fanny. Une amie. Mé mwen ka pansé konsa, kon ou té ké vini la, mwen ka pansé ou la. Mé sé mi bab, mi bab. Yo di mwen ou la, alò mwen di mwen ka pasé. Afòs ou enmen mwen konsa? Ma chère, ma chère. Atann. Tu sais déjà. Ah ben dakò, ben vini konsa. Y a pas de problème. Sé mi bab, mi bab. Gazo, Gazo, ou ka vini, ou ka vini, ou ka vini avè dé répa tiré di sak, Gazo. Yo kopin ankò. Déjeuner, petit déjeuner. Mi pwoblèm, a pa... Petit déjeuner, déjeuner. É menm avè lè soupé. Kilès sa, métrès-la? Kilès sa? Kilès sa ki métrès-la? Kòch-la? Mésyé! Bon, alò, madanm Gazo. Wi. Wi. Madanm Gazo. Gazo, ki non? Ah, mwen té tann Kastende, manman. Non, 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 non. Gazo. Atann, sé ki madanm Gazo? Lévé lanmen. Moi. Madame Gazo, c'est moi. Oui, chérie, je t'aime. D'accord, alors, bonsoir, comment tu t'appelles ? Bonsoir, je m'appelle Sarah. Alors, t'as bien voyagé, t'es bien arrivée en Guadeloupe ? Manman. Alors, je voudrais savoir juste une question. C'est quoi ta relation avec Gazo ? Et madame Gazo, c'est quoi, tu es quoi dans la famille ? La cousine, la nièce, la... Ah ben ouais, je suis la... C'est une relation comment ? Décris-nous ça. Sé an pwofésè, sé métrès mwen. Ouais, uh-huh. Kouman, a laj ou, ou alé lékòl toujou? Oh. Ah, ou pa réponn, ou bloké. Antretan, en, lè madanm li la, mwen sé métrès li. Mé lè madanm li pa la, mwen sé kopin madanm li. Atann, mwen pa byen konprann, mé sé bòdèl. Atann, ta relasyon amikal. Amikal. Way, way, way. Sé sa. Mé alò, atann, Gazo di mwen ke i vin tousèl, mé kijan ou sav i té la? Non, sé mwen ki té sav ke i té la, mwen sé madanm li, fòk mwen sav, mwen ka suiv li a la tras. Zò voyé an Facebook la? A la tras. An dirèk? A la tras, mwen ka suiv li. Si ou ka pozé kèsyon. Gazo, kilès sa ou enmé? Eh non, sé tu l'aimes? Mé non, mé sé... Hein? Non, atann. Mwen pa ka wè ki moun i pé enmé, mwen pa konprann, sé mwen ki madanm li. Tou lé dé, yonn pa ay san lòt. Yonn pa ay san lòt. Mwen, mwen pa sav, en, i envité mwen, mwen vini, en. Pwen. Mwen pa ka pozé kèsyon. Nou ka ouvè téléfòn-la, nou ka ouvè, yo ja la, en. Zò vwè yo la. Non, mé yo envité nou Royal Riviera, mwen pa té pé vini san yo. Bref. Wè. An ja di'w, lè ou ka vin, fo pa ou vin wè pa tiré di sak. Sé vré, sé vré. Mwen fè an érè. Mwen ni dwa fè an érè. Mé yo tou lé dé la, é mwen byen kontan kè yo la. Alò, nou an frè la Matinik ki avè nou. Lafanmi. Biten-la cho, sé pa vré sa? Wi. Èske ou pé montré yo sa ou envanté? Alò, mwen ka ba'w tout sa la. Ok. Tout sa, tout pa. É montré yo osi ke sa ka ègzisté pou la Matinik osi. Wi. Egzak. Exactement. Donk, an plis, la, nou gen on bèl ajanda la, an Gwadloup, mé kon misyé vin di zòt la, mwen gen sa la di la Matinik, ki mwen ka ritounen byento pou ay fè travay-la. Donk, an fèt, tout valè nou koté, an lang nou koté, an fèt. Sétadi ke a pa pyès òt lang nou ka mété la. Donk, si to pa konnèt twòp, ben, an fèt, pa flipé. I gen diféran mwayen pou to aprann. Paske a la fen osi, to gen sé ti dòlò, sé ti pwovèb ki ékri. Wi. Ah, dakò, ok. Pwovèb antiyé. Wi, paske chak semèn, tu as de quoi s'instruire, travailler. Et puis, il y a toujours ça, les mots qu'on dit souvent. Donc, dans chaque, en Guadeloupe, en Martinique, en Guyane et à La Réunion, Il a fait le même avec les langues locales. Ok. É ou, sé ou ki... Là, sur Internet, je vais mettre sur le site qui va me donner. Mé sé ou ki kréyé sa ? Non, moi, je suis le commercial et le communicant. Moi, en fait, c'est Loïs Pindard. Ouais. C'est un jeune Guyanais dont sa famille, c'est leur vocation de mettre en valeur la culture. Et lui, c'est la langue qu'il met en valeur. Ok. Et donc, du coup, à travers plusieurs petits... Le créole, tu veux. Moi, j'appelle la langue guyanaise. Le créole, pour moi, c'est un mot qui ne définit pas vraiment qui nous sommes. Ça marche. Donc, du coup, moi, je dis juste la langue de chez nous. Donc, le guyanais, et encore le guyanais, il y a plusieurs langues en Guyane. Donc, c'est pour ça qu'on fait un travail de pouvoir mettre en valeur chacune des langues qui ont été présentes. Et au fur et à mesure, dans chaque département, on met ça ensemble. Ok, on sera dedans, la Martinique, oui. Mais la Martinique, vous avez l'autre, hein. Oui. Ouais, ouais. Bon. Ni Antiyé ka fè bèl travay, fòk nou fè yo wè sa. Sa bèl, la Martinique la, la Guyane la, la Guadeloupe la, nou ansanm. Bon, zò a vwè la, Azo. Wi. Spèktak-la sé ki tan ? Ében, spèktak-la sé, ében, dèmen sanmdi. Sé pa an pwason d'avril, nou fè'y le 2, sé pou yo pa di nou sé an pwason d'avril. Ouais. Dèmen sanmdi a 20 h 30, au Royal Riviera. Bon, gad sa, prèmyé apèl ki kriyé nou la, prèmyé moun ki kriyé nou la, nou ka fè gannyé on kado. Oh, ou pa ka jwé. Ou pa ka jwé, sé kado. Sé kado, sé lanmou. Eh, wè, di sa ankò. Sé pou chatouye yo. Alors, les filles, c'est qui la préférée ? De toute façon. Mwen sé préféré tous les deux. Aprézan la, sé ki la préféré ? Ou ka mandé mwen kèsyon. Pa ni mwayen yonn sòti. Mwen ka pansé, en, ke mwen sé la préféré Oli, piske mwen ni dé ti manmay épi. Woy, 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 woy. É mwen sé la préféré pou lé rèstan, sé mwen ka jéré tout lé rèstan. I pé alé isi, mé lé rèstan, sé mwen ka jéré. Ou ka di, lésé izé, vou sé vou la, ou ka pozé, fè ti wè, pa ti biten. Ah, mé a pa ke sa. Pétèt ke li, pandan i ka pansé kòm mwen ka pozé, sé pa fòséman sa mwen ka fè. Oh ! Wè. Mwen pa ka palé. Mé non, mwen ka palé anlo. Wè, mé antouka, en, érityé mwen la, ki ou lé, ki ou pa lé. Alò la, sé pa pwoblèm pou mwen, sé mwen ki ni tout lajan, sé mwen ki ka fè tout éritaj-la, sé mwen ka fè. Kouman zòt fini réglé pwoblèm zòt isi, en ? Pa ditou. Gazo, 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 kouté sa, pa manjé an men a yo, atann palé d'érityé. An enprésion yo bizwen ja alé, en. Véyé, pa manjé, manjé déyò. Télé. Ou pa di yo pé pwazonnen mwen. Wè, paske yo ka palé dè kaz-la, d'éritaj, dè biten. I pa menm sans sa ki pé rivé. Ou té di on konbinézon. Véyé'w. Ében, nou ka rèvin. Télévizion pa maché san piblisité. Apré la pib, nou ka rètounen. Lanmou. Woy, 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 woy. Si zòt sav ka ki ka pasé la, zòt pé ké kwè mwen. Si an di zòt ka ki ka pasé an plato-la, an pa konprann, an ka vwè bouch a Gazo té sou lé koté konsa, i pa palé. Paske dépi pib-la, ni on moun ki kriyé si pòtab an mwen, i ka palé ba madanm a Gazo, i ka, j'ai invité manger, i ka donn on niméwo. Atann, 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 atann. Gazo, Gazo, ka ki ka pasé la ? Ou té di ou ka pèd madanm ou la ? Mwen pèd lavwa, mwen pa ni. Ah, zò Gwadloup kay vit. Ah, wè, wè, wè. Ah oui, mon Dieu, Doudou, mais oui. Ah, mon Dieu Seigneur, la Vierge Marie. Je n'attends que ça, je n'attends que ça. Pran biyé ba mwen, mwen ka pati. Atann, mé ki moun ki kriyé Gazo ? Dépi pib-la, i ka palé, tout pib-la, i ka palé moun an jwa. Mé non, mwen pa mélé épi misié, y a pas de problème. Sé nou ki jéré, sé pa jéré. Mi boug, moun-lan ka di, je vais te chercher après. Je vais te chercher, bah, je suis pas ben maro, je suis gosier. Je t'attends, allez, à bientôt. Ah, ah. Bisous. Tout sa ka fèt si pòtab an mwen, mésyé. Sé pa ba mwen. Merci, Chicano. Aïe, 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 aïe. Mais ça fait longtemps que tu n'avais pas vu cette personne. Ah oui, mon Dieu, ça fait un siècle. Mais j'ai vu que ton visage s'est illuminé. Ah, mais j'étais contente. J'ai vu la joie dans ton cœur. J'étais contente. Wè, mé sa ki moun-tala ? Sa pa zafè'w, mwen pa... Mé non, mé gadé, mwen Gwadloup, mwen pa ni pèsonn, non'm ka kriyé'w Gwadloup, mais qu'est-ce que ça veut dire ? Mais écoute, même si nonm kriyé mwen, fanm kriyé mwen, sé mwen ka jéré. Lè yo ka kriyé mwen, pa mandé zafè, pa mandé. Bon, pa ni dwa mandé mwen ayen ? Ah non, alò, ou ni dwa mandé mwen, mé pa ni dwa mandé'w. Mé sé mwen ki ni mic-la. Ah bon, ki mic ou ni an ? Way, ki mic ou ni an ? Ou pa menm ni an dimi stilo, ou ka palé di mic. Ah, c'est tout petit. Tout petit. Ah, tout petit. Tout petit. Attends. Ah, Seigneur. Èl di vré ou pa vré ? On ti sosis cocktail. É zò ka goumen pou sosis cocktail la ? Ah bon ? Ah bon ? Atann, atann. Ah bon ? Atann, atann. Donk, si ou kwè sa, si ou kwè sa. Atann, atann, mé Gazo pa konprann. Sòti ou vin avè madanm a'w, métrès a'w. Pandan la pib, ou ka kriyé, di mwen, di Dominique, sé ki Do, Do. An ka vwè pòtab ba tout pub-la, pòtab-la déchajé, i cho. Té ni près. Mi alé la, moun-la, je té chèché kan ta fini lémisyon. Mé non, konplo ki la, sa pé pa fèt. Sa pé pa fèt. Konplo ki la, mé non, sa pé pa fèt. Non, non, non. An pa anvi moun-la pati douvan, an, konsa la. Ou pé di sa, sé, la, ou vwè si la rivé, a pa sa ki rès, sé la i pati, é di, a, piten, wi. Rivé-a pa, sé pati-a ki tout. Mé non, pa pè pou mwen, man sòlda. Non, pa pè pou mwen, non, man ladan. Mé sé ou té a dé, ou té a dé, ou pasé a yonn. Kité alé, sé, talè, ou té a dé. Zafè kò'y. Alò, pasé a yonn. Ében, sé pa grav. A non, pa kont la, si, lòt-la la. Si tala pati, mwen ka pati. Tu es malade. Tu es malade. Mwen sé métrès mwen ka fè. Mwen pa fè ofisyèl, sé métrès. Ou tann sa i di? Si madanm-lan pati, i ka pati osi. Konyéla, i ka yenki mandé i pati. I vé plas-la? I ka yenki mandé i pati pou pran plas-la. Alò la, non, pa ditou. Mé, paske ou pa mandé ki moun ki kriyé'y. Man ka mandé sa an privé. Mé non, man ka vwè ou ja fin wouj, ou ka fè konjèsyon, mé. Kité fi mò la, lavé, lavé, ta, mé non, i ni fanmi li Gwadloup. Non, non, sé pa fanmi mwen. Man ka di'w sa davans, sé pa fanmi mwen. Alò, sé moun-lan, sa ou konprann, sé on sketch la, pa on sketch ou la. Sé la réalité ki fèt. Si pa ou ta ban mwen, ni on moun ki kriyé a la pub, di, passe-lui. É pòtab-la cho, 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 cho. La, sé pa sketch, sé la réalité. Kazo? Ah, Seigneur. Mé Fanny konnèt moun. Gwadloup kay vit. Ah wè. Ah wè. Bon, man ka toufé. Alò, bòs-la rivé, en. Bòs-la, en, man ka kriyé bòs-la, sa fè yo, mi pa enmé sa, mé mwen, kouté sa man ka di zòt. Lè ou vwè ni on frè'w, ou on sè'w, on timoun a péyi-la, en, ki ka réyalizé dé bèl biten, ki pati avè on pwojé dépi le départ, ki goumé, ki lité, é ka rivé, fò nou mété an avan, annou valorizé nou. Je sais qu'il aime pas la caméra. Il vient, c'est parce que c'est moi. Ok, je le connais depuis le lycée. Je suis fier de lui et tout ce qu'il fait. Et je lui dis ça en direct. Zoom-le pour moi, s'il te plaît. Je lui dis ça en direct. C'est ça la vraie vie. An konnèt li dépi o lisé, nou té an lisé ansanm. Jòdla, i ja rèmèt an plas lé komédyen an Gwadloup. I ja ka fè dé timoun a péyi-la monté an Frans, adan fè dé touné. Franchman, vé kè nou aplodi, paskè yo ka di sa pa fè. Pa pléré, pa pléré anlè nou la. Mé sa fè pi bon pou kè. Vas-y. Bonsoir Canal 10, bonsoir Chicanos. Kijan fanmi-la? Sa kay, trankil. Bon, alò, di nou tou, sé rèpati sa, rèkoumansé? Non, sé pa rèpati, nou, sé une longévité de ce qu'on fait. Bon, i té ni on blokaj pa rapò a kowonaviris. Wè, sé pou sa man ka di'w sé rèpati. Wi, sé rèpati. Voilà. Et puis, le travail est fait, les comédiens Guadeloupe, Martinique, que ce soit les productions guadeloupéennes ou martiniquaises, on doit se mettre en place pour faire ce qu'il y a à faire. C'est surtout ça, en fait, Quentin. Alors, là, le programme sur la Guadeloupe, sur la Martinique, sur la Guyane, sur Paris, sur Montpellier, Toulouse, Bordeaux, partout, partout. Alors, dis-nous un peu ce qui se passe. En fait, ce qui se passe, c'est de pas être bloqué sur la Guadeloupe. 400 000 habitants, Martinique, 300 000, 400 000, et de voir plus loin. Comme dit notre frère Sadik, pli lwen ki zyé, d'aller à Paris parce qu'on a 1 200 000 ultramarins à Paris. Rèdi yo sa. Tu vois, 1 200 000, il y a plus de ultramarins à Paris que la Guadeloupe, la Martinique et Guyane réunies, tu vois. Stopé'w la. Quelle émotion. Non, mais c'est important, c'est important ce qu'il a dit. On parle d'ultramarins à Paris. À Paris. Sa vé di ni ultramarin à Marseille, à Montpellier, à Toulouse, à Bordeaux. Zò ka konprann sa ka di, la ka kriyé? Fò nou arété souzèstimé nou. À Paris, seulement à Paris. Gadé nonb d'ultramarins ki ni. Alò imajiné dans toute la France et dans tout le monde. Continue. É but-la, sé bon, la, le coronavirus-la pèmèt nou d'aller à Paris, de mettre en place des choses, d'essayer avec le grand frère Pascal Moesta, nou fè on prèmyé spèktak avè misyé an òktòb, ça a marché. Nou mèt la jeunesse actuelle avec ceux qui sont en place, ça veut dire la bann a Pascal, pétèt ki ké ni dòt. C'est de marier ceux qui ont de l'expérience et ceux qui sont à venir sur le plateau humoristique antillais, en fait. Mais sans se bloquer, sans bloquer les choses, paskè nou bizwen yonn a lòt pou nou ay pi lwen, kwa. C'est surtout ça, en fait. Comique Créole Show, c'est l'esprit réunion, travailler ensemble. On peut avoir des divergences, mais on doit travailler ensemble pour aller quelque part. Et dès le départ. Billy The Kid ka voyé on réyèl big up ba'w. Ah, mé sé gran kouzen mwen. Ében, sé pou sa ka di sa. Rèdi yo sa ankò. Voilà. Big up Billy, boudoum. Voyé on mésaj ba'y osi. Wè, Billy, ou ja konnèt, ou vwè mwen tou piti. Mwen osi, ou vwè mwen tou piti. Wi, é sé on gran frè, an toujou enmé pawòl-la i té ka bay an biten, sé on réyèl. É nou ni on pansé pou granmè an nou. Man Isbert, kè tout moun té konnèt Peti Kanal, ki sa ka fè 2 ou 3 zan i pati. Paix à son âme. Sé i té ka ralé zòrèy an mwen, i di mwen, an vé pa wè'w lari-la, o. An vé pa wè'w lari-la, o. An plato-la. Wi, anlè plato-la, wi, voilà. Et en fait, kont, l'humour, c'est ça, en fait, kont. Nous avons pas mal de potentiel, mé alè-la, nou ka travay avè dé komédien fransé an stand-up. Je veux montrer que nous, Guadeloupéens, Martiniquais, Guyanais, on n'a pas de blocage. On peut pas avoir de blocage. Le seul blocage ke nou pé ni, sé nou menm, par le travail. Pétèt nou mwen, nou pa éfikas, mé sa nou ka fè la pa ni blokaj. Sé a nou dè ban nou lézèl pou ay la nou dwé ay la. Èskè nou ka réyalizé nonb dè, ou palé d'ultramarin, wè, mé mwen ka palé pli wo ankò, ki pli laj. Nonb dè Antiyé, le grand A, Petit Antilles, Grande Antilles é ultramarin mélanjé. Nonb dè nou yé dans le monde. Ah, nou nonbré. Nou ni a Dubaï, nou ni tout koté, nou ni, tu vois, c'est ça. Moi, tu vois, an fiè, an fiè réprézanté on mak ke on Gwadloupéyen kréyé, ki sé prèmyé anti-moustik 100% natirèl, ki kréyé pa on Gwadloupéyen Ozétazini. Sé prèmyé anti-moustik ke ou pé mèt si on bébé, on nouveau-né. 100% natirèl. É lè ou vwè i pwopozé mwen d'être égérie-la, dè réprézantan, di, waouh, sé on fièté. Sé pou montré'w ke on est capable d'aller plus, bon, non, mé paskè dé moun ka konprann, ka manti. Ah oui, oui, oui. Kazo, paskè sé pou, an sav ke, non, non, paskè Kazo, an sav ou sé boug ou enmé ay chèché krab. Anfen, brèf, ou enmé ay an bwa-la, ou enmé ay an, kouman di sa, chèché krab, é souvan délè ou pa enmé ay tousèl chèché krab. Jamè, jamè. Tu aimes pas trop aller chercher les crabes tout seul. Jou ni an bwé dè sovtaj. Bon. Alò, ban gadé si an ni yonn la, paskè an toujou ka maché ékipé. Mé kòm mwen pa chèché krab tèlman, paskè pou fè'w. Mé yo ka mennen sa ba'w. Santi, pijé isi pou santi. OK? Santi. Ki i ka santi? Sé di sitwonèl, non? I ka santi bon ou pa? I ka santi bon, mwen pa ki mal. Alò, prété, prété tout moun. Je fais passer, attends. Voilà. C'est la nature anti-moustique, hein. Ah bon, parfum. Ah, ouais, té, mé non, mé sé sa. Donk, sé pou montré bon, i ka santi bon. É ka pwotéjé tout lafanmi. OK? Donk, sé sa, sé huile essentielle. Ouais. Non, pa ni luil ésansyèl, jistèman. Non, mé an vé fè'w konprann ke sé parfum naturel, jistèman, paskè luil ésansyèl, ou pé pa mèt sa si bébé. Atansyon. Ah, OK. Pa, à moins de 3 mois, il y a pas d'huile essentielle dedans. Sé tout natirèl. Non, i ka santi bon, franchman. OK? É sé 100% natirèl. Donk, an vré, sa vé di ke fò nou soutyenn nou, le grand A, ansanm. Fò ke nou ka soutyenn nou. Nou ka bès li, ka fè on gwo travay. Ay chèché dé talan. Hein, i koumansé an Gwadloup, alè i ka chèché la Matinik, i ka chèché byento la Giyàn, i ka pati avè moun an Frans. Mon frè, an ka di'w, paskè ou sav, on a un gros problème dans le pays, on sait pas se féliciter, on sait pas se valoriser. Et moi, aujourd'hui, ça me fait plaisir que j'ai pas eu à pleurer derrière ton plateau, parce que il aime pas très, moi, je vous dis, apparemment, i pa enmé pasé an télé la. É jòdla, vré rantré. An préféré fè radyo la, je suis plus à l'aise. Mais il aime pas être devant, il est très humble. Alors, aujourd'hui, je tiens à te dire, big up mon frère. É mwen, franchman, sa an té swété ba'w, sé ke byento ou kriyé mwen, ou di mwen, Pochika, ou sav ki koté an lafich, an Casino de Paris, voilà, j'ai combien de dates, et que bientôt, voilà. Et je te jure que le jour que tu es au Casino de Paris, tu as la date, moi, Tchika, je prends l'avion et je viens te voir. Lé fou, ben. OK ? C'est parti. Continue, vas-y. Non, épi Les Fous Ben, sé an rankont, on est installé en Martinique grâce à une compagnie de communication Internet. Je peux donner le nom ? Oui, oui, vas-y, vas-y. Canal Box, qui nous a permis aussi de faire le Comique Créole Show, mais version Martinique, qui s'appelle Humour Bò Kay. On avait associé sur le plateau Les Fous Ben, Pascal Moresta, Biscotte et d'autres comédiens. Et le travail doit se faire. Faire connaître les talents de la Martinique en Guadeloupe et les talents de la Guadeloupe en Martinique et vice-versa, même en Guyane. C'est ça le boulot, en fait. Ensemble. Ensemble, voilà. Et à Paris, c'est pareil. À Paris, maintenant, on a une salle. On a ouvert une petite salle à Paris qui s'appelle l'Appart de la Villette. C'est où ? À la Villette même. Fè pub la, l'Appart de la Villette. Ben, 9 avenue du Nouveau Conservatoire à la Villette, sortie numéro 3 de Porte de Pantin, ligne 5. Nous avons une petite salle. C'est un frère qui a ouvert la salle. C'est une salle. Alex. Ah, tu connais Prince ? Je connais très bien. Eh ben, Prince, c'est mon frère, c'est mon frère, c'est mon frère. Et alors, j'en profite justement, excuse-moi de te couper, pour envoyer un message à tous les Antillais qui sont à Paris. Bientôt, je serai sur Paris. Tous les entrepreneurs qui sont sur Paris, c'est pas normal qu'on se connaisse pas et que le public vous connaisse pas. Je vous donnerai une vitrine. Zòt sav kijan nou wè gadé tout koté. Donk, l'accessibilité à la télé, bientôt an ka Paris, hein, pou la foire de Paris, an ké la, hein. Paskè pwodui-lasa, nou oblijé mennen, hein. Paskè Dubaï bizwen'y, Lafrik bizwen'y, la Côte d'Ivoire bizwen'y, Sénégal bizwen'y. Wè. Paskè le zika ka tjwé onlo moun, la deng ka tjwé onlo moun. Faut savoir que l'animal qui tue le plus de personnes au monde, c'est le moustique. Très bonne réponse. L'animal qui fait le plus de victimes au monde. Le moustique. L'Aedes aegypti. Et l'animal qui m'empêche de dormir le soir, c'est le moustique. Non, mé sé vré, hein. Onlo moun pa okouran a sa, mé ni onlo moun ka mò akòz dè moustik-la. Donk, tout sé antreprenè-la, rèsté konèkté, ou rantré avè mwen déja an kontak, hein, si lé rézo, pou nou pé ba zòt aksesibilité a la télé, paskè fò nou konnèt nou. Mwen, la kay an Paris, an té vini an biten pou tout sé biten antiyé-la, pou an pé, voilà, restoran, pou kwafè, sal, vas-y. Tu sais qu'au mois de juin, il y a un, comment on appelle ça, c'est comme la foire de Paris. Comment on appelle ça encore ? Quand on le fait la foire de Paris, ça s'appelle, eh ben, l'Afrique fait un grand plateau africain. Forum. Le forum. Le forum d'Afrique, au mois de juin à Villepinte. Et il y aura un stand pour les Antilles. Ça veut dire que ça s'appelle, c'est un truc sur l'Afrique avec les entrepreneurs africains, entre le 24 et le 26 juin à Paris, à Porte de Villepinte. Bon, ben, tu sais, parce que bon, j'ai beaucoup de dates à Paris, hein, parce que je suis même, je vais pas dire trop vite, parce que moun ké jalou, ya, je sais pas encore. Là, il y a des trucs, le plus grand festival, bientôt, de gwoka à Paris. Non, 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 mais en mai, je suis là aussi à Paris pour le festival. Oui, voilà. C'est, on va reconnaître. Mais avant, il y a un festival par, il y a pas que Paris. C'est ça qu'il faut comprendre. Vers le, nou pa palé twòp. Paskè tout une date, mé déja la foire de Paris, nou ké la, nou ni on stand, nou pa vin jwé, nou ka vin réprézanté la Gwadloup avè on pwodui inovan. Èskè sa bèl vwè kè on Gwadloupéyen kréyé on pwodui inovan, bio, 100% natirèl, 8 heures de protection, efficace ? C'est ça justement qu'on dit qu'on veut, on peut apporter un truc à l'Afrique. Parce que ce produit-là, quand ça va arriver là-bas, en Afrique, on pourra protéger les enfants, les familles, tout le monde. Ouais, franchement, ça sent le parfum. É mon parfum sa, ba mi. Ah, ça veut dire ça, le génie antillais, ça. Sa bon parfum. Hein ? Le génie antillais. Donc, n'hésitez pas à aller sur La Nature Anti-Moustique sur Instagram, bay fòs-la. Voilà, quand on parle que, oui, on aime l'Afrique, on aime les Antilles, ben voilà, annou ban nou fòs-la. Kazò pa lé ba yo. Kazò pa lé ba yo. Sé pa tout di on aime, on aime, on aime. Fo pwouvé. Viré di yo sa. Wè, fo pwouvé ke nou enmen. Fo pwouvé ke nou enmen. Il faut le prouver. Ke nou enmen les Antilles, nou enmen Lafrik, nou enmen tout partout. Sé pa bla, bla, bla. Prouvons ça. Bla, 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 i pa la. On prend un appel. Allô ? Allô, allô ? Oui, allô ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Du Lamentin. Le prénom ? Christopher. Christopher, on t'écoute, vas-y. Oui, donc c'est pour dire, je fais une intervention pour parler un peu des grands frères. D'accord, vas-y. Oui, c'est pour dire au peuple que les garçons qui se battaient pour nous, il y a un qui est hospitalisé, Samuel Crallet, depuis le 22 janvier, depuis qu'il a été incarcéré. Il fait une grève de la faim. Et depuis le 22, ouais, là, depuis hier, il est hospitalisé. Waouh. Et c'est quoi son état ? Là, il est en service réanimation. Waouh. Il est en service réanimation, là. Donc, ouais, c'est vraiment pas bon pour lui, parce qu'il a perdu de 117 kilos, il est passé à 87, si je me trompe pas. Waouh. Ében, an ka voyé on gwo, gwo fòs ba tout fanmi a'y, madanm a'y, manman'y, tout fanmi a'y, ba'y, é... Wè. Wi, menm ba mwen osi, paskè sé pou gran mwen. Wi. É pou montré tèlman ni rèspè ba'y, a ba'y témwen maryaj an mwen. Donk akòz dè sa, maryaj an mwen rèpousé. Mé sé sa, dépi lè 22, dépi lè i rantré, i di i té pa ka manjé manjé a Léta paskè i pa fè ayen pou yo mété'y andidan la, donk i vlé pa manjé a yo. Wè. É dépi yè, i an sèvis réanimasyon. Dakò. Mé mèsi fanmi-la pou nouvèl-la, en. É ou ja konnèt, nou ka voyé onlo fòs ba fanmi a'y, onlo fòs ba'y osi, en. É sirtou, Kazo, kòman ou té vlé di, vas-y. Wi. La, si moun Gwadloup, si dòt moun vlé vin, apati, dépi jòdi-la, nou douvan lopital-la ka fè on ti manifèstasyon, ba'y nou an kalm, mé nou ka fè on ti biten pou montré kè nou la èvè'y osi. É si dòt moun a pèp-la vlé vin ban nou fòs-la osi, sa té bèl. Dakò. É zòt ja la ou pa ? Wi, ja ni moun-la, wi. Dakò. Ében, nou ka rèmèsyé'w pou apèl-la, lafanmi. Nou la dépi bon maten la, dépi 6 è. Dakò. Nou ka rèmèsyé'w, fanmi-la. Ok. Waw. A wè, man ka voyé on gwo fòs ba fanmi a'y. Wi. Kazou, ou té vé réyaji? Piske, bon, sé on nonm, i ni tout on pèp dèyè, tout fanmi li dèyè. Sé pa li yonn ki an soufrans, en. Sa vé di tout fanmi li ka soufè, tout kanmarad li ka soufè, tout moun an lapenn. Épi, bon, si i ka èstimé ke i pa té pou èt la i yé la, sinon, paske sa pa fasil di ke fè grèv lafen, en. Man pa si man kay ni kouraj fè sa, paske man ka manjé, boug mwen. Donk, an grèv lafen, man pé fè grèv pétèt tout bagay, mé lafen-an, misyé ni fòs pasé mwen. A wè, é man ka ba'y fòs-la, épi bon. A wè, kouraj, tjenbé rèd, pa moli. Manman, sa lésé nou an fwa. Wè, non, é mwen té vé voyé on big up ba Bwana. Wi. Bwana, c'est un frère que tous les spectacles qu'on fait, on laisse des places pour que Bwana, Oxène et Kérosène amènent des jeunes au spectacle. Ça veut dire que le Comique Créole Show laisse une vingtaine, trentaine de places pour les jeunes qui sont en insertion. É sé mésyé ka pran lè tan, sé pa yo di mwen, hein. Sé pa yo di, sé ils laissent sur leur temps de famille pour amener des jeunes au spectacle, des jeunes des quartiers, que ce soit de Baie-Mahault, Morton-Hall ou de Sainte-Rose, yo ka mennen yo au spectacle, tu vois. Je te dis, les gars faisaient un réel travail, tu vois. Je te dis, un vrai travail, pas un travail de surface, mais un vrai travail. C'est-à-dire, même là, j'ai vu Kérosène hier, je l'ai vu avant-hier, je dis, même si le frère Bwana, la bande, il faut que le travail continue. Tu vois, je te dis, le frère est peut-être à l'intérieur, mais il faut pas lâcher le combat. Et le combat que ces gars-là menaient depuis des années, il faut pas le lâcher comme ça. Il faut continuer. Les jeunes ont besoin de, les jeunes qui sont dans la rue, qui sont un peu livrés à eux-mêmes, ils ont besoin des gens comme Bwana, comme Zébris, comme Lilo, pour continuer le travail. Et Bwana, c'est un vrai frère que je connais plus de 20 ans, tu vois. Et il s'est toujours livré à sa jeunesse, hein. Et son père m'expliquait que Bwana ka vin an kaz a'y, i té ka pran dé biten pou i mennen ba moun déyò, tu vois, je dis, pour aider, tu vois. É si man tann Willy, an ka di konsa, lamitié, sé pa lè sa ka maché. Sache ke ni dé moun ka pansé ba'y vréman andidan-la é ke de kenbé rèd, kwa. Alò, mwen ka voyé on réyèl fòs ba yo tout, en. Yo tout, en. Yo tout. É menm pli lwen ki yo tout, ben, ba tout sé moun-la ki an lajòl-la, zòt sav ke, poutan, dépi 12 an, yo toujou rèpwoché mwen dè fè sa, en, mé sé épi pa. Paske sé sa, sé enpòtan. Loin des yeux, près du cœur. Nou ka voyé on fòs ba tout lé prizonyé, MA 1, MA 2, CD 1, CD 2, les pères en prison, les mères en prison, les mineurs en prison, ba tout lé fréwo, au plus profond du cœur, OTEP, lafanmi, ba tout moun-la. Alors, j'ai entendu dire que, justement, que Lilo avait été transféré. On fòs ba tout fanmi a'y osi, pour toute leur famille. Parce qu'il faut pas oublier que derrière eux aussi, il y a des familles, il y a des enfants, ba tout moun. La, an ka aprann ke Samuel a lopital, mwen menm, an san vwa, tu vois, ouais, sé fòs, sé lanmou é sé fòs. Nou ka pran on apèl. Allô? Allô? É poukwa yo pa pran moun Paris? Waw, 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 waw. Ében, nou ka pran dé apèl, nou ka pran dé twa apèl, voilà. Donk, sou lé rézo osi, sa réyaji. Yo ka mandé ladrès où trouver l'agenda. Wi. Gwadloup, Matinik, Giyàn. Alò, ni diféran ajanda. Si ou vé komandé ta Gwadloup, ou komandé ta Gwadloup, ou ta Matinik, ou ta Giyàn. Sur le même site. Ou donn le site. PINDJOKO. Montré, montré ankò, montré, montré, montré. Pindjoko. Voilà. Ici, là. On voit peut-être pas forcément bien parce qu'il y a des petits reliefs. On prend l'appel. Alors, va sur le live de Canal 10 là et marque le contact, baisse le son et marque le contact, voilà. Hop. Ben, sé ké montré, ké montré, ben, voilà. Sé animatè osi, sé cho. Allô? Bon, ében, Canal 10, mèsi, bonjou. Bon. Wi. An ka vwè ni dé madanm-la, yo ka pozé andòmi lè swa. Fanny avè, Fanny épi, ba non a yo, an kay pran, an pran la avan. Atann. Apré, pran. Wi. Paske man rivé la, yo poko ba mwen, man poko pran. Mé kijan ou fè pou ou pran fè-la, ou an Gwadloup, ou an Gwadloup, ou poko pran fè-a, ou ka so. Man ja pran, en, man ja pran an amon. Mé la, kon man ka fè bon moun, man latélé. Fanm-la ka déchiré, pandan yo laba, fout kou asi yo ba. An enmen yo enmen mwen konsa. Mé ou enmen yo konsa? Mé wi, sinon yo té ja ka ladjé mwen toulédé la. Allô? Yo ka palé pou initil, mé tou lé dé an pyé djonn. Wi, lèswa. Si mwen pa gadé émisyon a zòt, an pa lanmòd. Alò, Kazoni, two ni présyon. Atann, atann 2 secondes. Kazoni, présyon, émosyon, sa sé kon mwen. Fo mété on ti bren. Atann 2 secondes. Atann, atann 2 secondes, rété'w la. Kazo, kòm ou ni présyon kon mwen, fo pa apwoché'w twòp dè mikwo-la, paskè ou ka chatouyé'y twòp. Rété'w konsa. Répété manbràn li. A ben vwala. Alé palé ba, boug-la ka palé ba'w, nou ay. Vas-y. An ka pozé'w on ti kèsyon. Wi. Ki jou, atann, ki jou ou ka fè dé madanm-lasa rankontré an kaz-la, pou mwen gadé zòt, mwen vwè kijan yo ka débouyé yo, paskè an ka gadé yo toultan, an ka di, mé sé pi bèl biten, mi, non, mé sé vré, en, sa ka ouvè pansé a'w tèlman. A, mé poukwa ou lé rèjwenn? Fanny, Sara, Fanny. Mé poukwa ou lé rèjwenn? Ou pa byen épi mwen. Ou lé mwen pèd sadin épi kawòg? Si yo jwenn mwen. An ka jwenn on zanmi a'w. Ki moun? Ladivin. Wi, lòt kolèg a'y la, i toujou pa kriyé. Ladivinité. Ladivinité. Ah. Atann, lafanmi, lafanmi. Ladivin méchan, Ladivin. Atann, lafanmi. Ou ka kriyé nou dè ki koté? Ki koté ou ka kriyé nou? Mwen, an sé moun Gozyé. Ében, ou gannyé on plas pou ay gadé Kazo an spèktak. Dé plas. Mé atann, ni Espace L'Oréal a la Riviera. Nou ka ba'w dé plas pou ay gadé'y. Èskè ou vé ay? Mé ki tan, oswè-la? Dèmen. Mé a pa menm dé fwa, ou ban mwen omwen senk sa. A non, gadé pa ban senk. Paskè gadé, sé dé plas ki té an jé, a ba'w tou lé dé. Sé pou, wi. Chika ka palé ba'w. Palé ba mwen. Chika, sé Pè Lendò, wi, ka kriyé'w la. A, kijan Pè Lendò? Mé sé, alò, kouté sa, sé dé plas ké ni. A ba'w tou lé dé, sa sé té vou. Ében, poukwa ou kriyé la? Atann, rété'w la. Rété'w la pou yo pran niméwo a'w, pou pé vin pran plas a'w dèmen a Kanal 10. Atann, pa, ne raccroche pas, Pè Lendò. Big up ba'y. É, pran son niméwo. Voilà, vas-y. Wè. Ében, ou ka wè sa? I ja lé dé fanm-lan jwenn. Mé, é, ou sa, Kazo, a pa timoun ka véyé sé fanm a'w la? Yo ka véyé sé fanm a'w an Matinik. Yo ka véyé sé fanm a'w la an Giyàn. An Gwadloup menm, nou ka véyé, an Frans, nou ka véyé sé fanm a'w la. Fo pa wè pandan la ka éséyé pa gadé, mé zyé-la, non, zyé kay a gòch pou, en? Tout moun-la ka véyé sé fanm a'w la, Kazo. Ben, sé man pa sa poukisa. Mé kilès sa ou préféré? Palé ban mwen. Kilès sa ou préféré? Mé sa kèsyon kè ou pé pa réponn, piskè tou lé dé enpòtan. Man pa lé pèd yo pyès. É, mé ki moun-la ki kriyé madanm a'w talè la? Mé non, an mi an bagay ki swa, mwen 82 zan, é pa ayen. Sa ka fè'w plézi, li kwè sa. Konvèsasyon-an té two lwen, non. Paskè lè i kriyé, i di'w ti sosis dè kòktèl, wi. Pétèt sé on moun a, wi, pétèt sé on kalib, i pa lé moun sav i ka palé pou initil, i ka prézèvé bagay li. Mé, paskè, kouté sa i di'w, ki sé on nonm ou on fanm, sa pa gadé'w, en. Wi, mé pétèt sé on fanm ki kriyé'y osi. Mé anfwa nou pa andan télé-a, sa, man ka réglé sa la menm, en. Ou pa wè yo ka pléré ba Kazo. Ka pléré kon dé ti bébé. Palé ba mwen, Kazo. Arété mèt moun-lan kwè lò bagay. Ka pléré ba'w la. Douvan moun. Aou, aou, aou. Mé an kay-la, sé ti bébé, Kazo sèvi kon on prens. Mé wi, mé wi. Yo ka mennen'y anlè on plato ba'y. An koumansé sériyèzman, lè ou antann Kazo, ou ka chouté, chouté, ou ka di. Wè. Di yo vini wè sa dèmen swè Riviera, a 8 è 30. Rèdi yo sa ankò. Di yo vini wè sa dèmen. Ki non Riviera? Royal Riviera. Royal Riviera. Épi ou ka wè ki moun ki wayal. Ou ka wè ki moun ki wayal. Zòt ni dwa vini, vini. Sé la zòt ké wè nonm pléré ba fanm. 8 è 30. 8 è 30 dèmen. Atann, kan nou ké wè nonm ka pléré ba fanm, ou fanm ka pléré ba nonm? A wè, i ké pléré ba fanm, i ké pléré ba fanm. Mwen ka flaté mwen ki an pyé mwen. A wè. Kazo, yo di mwen lè ou antan kaz-la, ou ka di kilès sa ka lavé pyé a mari a'y? Kilès sa ka vin pi vit an basen-la pou woté tout chòk kòkòt an pyé a'w? A mwen, dé Mari Madlèn. Ayayayayayay. Yo chak la ni kay yo. Wè, mwen dé laklé. Épi an ni lè mwen antré, mwen twouvé an nonm an kay-la. Ki vé di, chak moun ni jou a yo, ou ka di, aujourd'hui je vais aller dormir chez elle. Yo, an fè sa, Kazo. Ou mal, ében, épi si mwen pa vini, mwen ni rèpwòch, tu viens plus me voir, ni, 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 ni. Kilès sa ka pléré plis? Kilès sa ka pléré plis, Kazo? Kilès sa ka pléré plis, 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 plis? É métrès-la, manman ich-la. Mwen ka pléré. Piske fanm-lan, mwen toujou la. Li di, a, yenki madanm ou, é mwen, sé mwen ki ba'w dé ich. Pa kouté sa, non, pawòl ki la. On jou, misyé-a vini bò kay mwen, i jwenn on boug la. Manman, konjèsyon mantjé pran'y. I ka pléré, i ka kriyé, i ka... Ka i di'w? An élèktrisyen. Ne me fais pas ça, ne me fais pas ça, je t'aime, je t'aime, je la laisse. Koté, en, koté? Ou ka tann sé fanm-lan ka palé, ou ka konprann. Mé sé lavérité. Lè ou vin dènyé fwa, ni kanmarad mwen ki té la osi, ou di konsa, bon, kisa? Tèt li gay razé menm mannyè ki ta mwen, sé menm bagay-la. Ah, alò, moun-lan, ou té anrajé. Kè'w fè'w mal. Alò, ou tonbé. Nou ka raplé, spèktak-la dèmen. Soir, à 20h30, Royal Riviera. Vini pou wè mannyè man ka démonté yo. Non, vini pou wè ki mannyè nou ka démonté. Pawòl an bouch pa chaj. Ah, c'est moi le boss. Non, non, vini pou nou ba zòt mode d'emploi a. Et l'éducation de l'homme. Paske lé boug-la ka oubliyé ke sé an fanm ki ka fè an nonm. San pawòl, san pawòl. Manzè ouvè diksyonè mwen, mwen pa janmen wè sa dan pyès diksyonè. L'éducation de l'homme. Émisyon-an té two kout, mi two bon, èske i té bon? Wi. Alò, avan nou fini, en, kijan zòt santi kò zòt? Kòman? Kijan zòt santi kò zòt? Kijan zòt santi? Bien. Comme à la maison. Ah wi, bien. Bon, sé prèmyé fwa zòt vini, a pa dènyé fwa. Ah, ben. Chak fwa zòt vin Gwadloup, fò zòt vini. Wi, nou pa la djo. Bon. Envitasyon pati, nou. Paske jòdla la, OK, nou kay fè on biten kon mwen, zòt paré? Gadé byen. Gadé, en. Zòt paré? Wi. Koté, en? Lésé glisé. OK. Ah! Lésé glisé. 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 Rété la, kaz a zòt, kèlkeswa la zòt yé dan lèmonn, Gwadloup, Matinik, tout koté dan lèmonn, zanmi, lésé glisé. Lésé glisé. É nou kay répété sa ansanm. OK? Jiskapré frè-la, le frère, rapèl où trouver. J'ai mis le site internet dans le commentaire. J'ai mis dans le commentaire, j'ai mis le site internet. Et vous commandez sur le site internet et tout sera expliqué. Je donne mon numéro de téléphone. Le numéro de téléphone, c'est 0694, parce que c'est la Guyane, donc 594 694 40 18 04. +594 694 40 18 04. Il me reste 1 %, mais je Paske sé enpòtan, é sé déja, an fèt, di, rèmèsyé zòt, en. Paske sé sa nou bizwen, sé jistèman détann nou. Apré tou sa nou viv, nou bizwen ri, nou bizwen émosyon, nou bizwen sansasyon, nou bizwen présyon, nou bizwen ri. É a kaz a zòt, èske zòt pisé si zòt? Èske zòt pisé si zòt? Fais pipi sur toi. Ansanm, nou kay répété sa, sé lafen. Paré? Wi. Blika ou bliké. Lésé. Non, non, blika. Répèt, blika ou bliké. Kanmenm, kanmenm, lésé glisé avan kanmenm. Lésé glisé. Voilà. Lésé glisé. Blika ou bliké. Blika ou bliké. Gili gili. Chatouyé yo. Chatouyé yo. Nou koumansé sa pwòp, nou koumansé sa pwòp. Lésé glisé. Lésé glisé. Lésé glisé. Lésé glisé. Blika ou bliké. Blika ou bliké. Gili gili. Gili gili. Chatouyé yo. Chatouyé yo. Bizou, lanmou. Lanmou, gwo lanmou. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Kafèstè, mèt kas a'w, annou ay.